En este bloque vamos a estar compartiendo el diseño de un estanque que ya tiene años de evolución. Es de autoría del arquitecto paisajista Horacio Miglerina. Así que nos vamos hasta Bosque Alto y vamos a recorrer un poquito este estanque soñado, les aseguro. Bueno, Horacio, bienvenido nuevamente al programa. Gracias. Ahora para mostrar un estanque que es un placer, realmente. Sí, es un estanque que ya tiene alrededor de 5 años, quizás 6 años. Es un estanque que está, digamos, pegado y forma parte de un conjunto con un gazebo. Se integra totalmente al paisaje, este mini paisaje que hace el jardín, con una loma en su entorno, la piscina en forma inmediata. Esto es un conjunto. Si sacás alguna de las piezas, esto se desestabiliza. El estanque está hecho en el sistema, digamos, tradicional, como decimos, de pileta, con una losa en el piso, una pared de 15 centímetros en ladrillos comunes con revoque. Tiene una bomba en su interior sumergible. Y aquí se le diseñaron un sistema de cascadita que sale, un chorro de agua que sale desde una caña, por debajo de un pequeño puente curvo de madera. Y después, bueno, un borbotón que se fue corriendo en el tiempo. Tiene mucha piedra bocha traída de los arroyos, en combinación con otras piedras partidas, una combinación de colores entre grises y blancos, y plantas. Claro, bueno, sí, acá está fusionado, por así decir, entre el acuático y el ribereño, el de borde, donde hay una combinación entre papiros, nenúfares. Aquí hemos colocado en su origen mucha planta oxigenadora y en los bordes, bueno, le fue muy bien y se adaptó mucho la vinca, que en realidad lo trabajamos por textura y por color de flor. Sisirinchun es una figura que se destacó muchísimo, una planta que anduvo muy bien. Y hacia el paisaje así medio lacustre, lacustre, ¿no? Sí, en lo que son los iris altos, que se ven por ahí en las banquinas y demás, que muchas veces es difícil trabajarlo en este tipo de estanques porque por ahí se desbordan y se van de escala, entonces hay que cortarlos permanentemente. Creo que hay dos figuras que son predominantes, como los sauces, que en su origen esto estaba muy despoblado y bueno, se le apostaba en aquel momento cuando se hacían los primeros bocetos a una cosa terminada que era esto, a 5 o 6 años adelante. ¿Qué pasa con el tema de la raíz del sauce? Mira, por suerte nada. En un principio teníamos mucho temor, pero a riesgo del propietario dice lo colocamos igual y hasta ahora se han comportado muy bien. Las paredes, la que tenemos justo detrás nuestro, está forrada en piedra suelta, o sea que el día de mañana esto se puede desarmar y hacer cualquier otra figura. La pared que tenemos de fondo está enchapada con palos de álamos, donde todavía no estaban tratados con sales, o sea, y esos palos están desde hace también 5 años y están estabilizados. Aparte logra ese efecto rústico sin el tratamiento, es muy interesante. Esa era un poco la idea. Es muy interesante. La pintura que se le colocó es pintura látex, sin plástico, sin cosas que puedan hacer de contacto a los peces o tóxico para los peces. Muy bonito el diseño, muy lindo el marco, el lugar es fantástico y es ese acompañamiento general que, como vos decís, sin el gazebo, sin la madera, todo hubiera estado desnivelado. Así está perfecto. No hay ninguna de las figuras que se destaque más que otra, porque la pileta es muy importante, pero el gazebo también lo es, le acompaña. Todo el sector de parrilla, de madera. Y bueno, y esta pradera de césped que es proporcional, a la cual la cuidamos mucho, porque ahora en el avanzar de las plantas, en su crecimiento, algunas se les ha dado poda, las que lo permitían, y otras directamente se han sacado, claro. Así es. Muy lindo, así que muchísimas gracias, Horacio, nuevamente, y espero que ustedes hayan disfrutado con nosotros de este micro paisaje aquí en Bosque Alto. Muy bien.